Amer TV, let's go! Amer TV, mantap! Ikan teri diasinin. Jangan menangis adek, yang pergi jangan dipikirin. Jangan gelis adek, ikan lele adek kumisnya. Jangan menangis aja, kalau boleh cari gantinya. Amer TV, asyik! Ikan teri diasinin. Gerimis aja. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Menepi hujan gerimis aja, pergi berlayar ke Tanjung Kira. Kenapa adik menangis adek? Kalau memang jodoh nggak emas, ambil yang Hujan gerimis Amer TV, mantap! diasinin. jangan menangis adek. Bulan Syawal mau dikawinin. Jangan gerimis adek, ikan lele habisnya. Jangan menangis aja, kalau boleh cari gantinya. Amer TV, asyik! Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Amer TV, mantap! Amer TV.